Hai, gitalgipa video-na sakantikon rimchaksotaia. Dakemingna da·alba anga nikrongejagipa, ong·rongejagipa video-ko ra·baenga. Unigimin na·simang name tarie ma·sina gita video-ko joljol skip ka·gija nibomo. Unosa name tarie ma·sina gita man·gen. Aro anga ia video-ko Jangginrama TV channel-niko ra·baaha. Na·simang uichiba napangkujagenchim ong·ode napange dakchake donina gita man·gen. Na·simang re·ange dakchakebo, anga description-o link-ko ra·ataha. Anga bio permission-ko ra·esa ia video-ko ra·baenga. Unigimin na·simang bini agananiko, talataniko knana gita man·gen aro ma·sirangna gita man·gen. Video-ko skip ka·gija joljol niangaibo. Ian saksa mande an·tangna bakos aro chisolko tarie donaniko na·simang nikenga. Sawachim banonichim na·simang uko ma·sirangaigen. Unigimin joljol da·o an·ching video-ko start ka·angna niang. Ian saksa mandeni an·tangna tarigipa ong·a. Na·simangna anga iako mesokatenga. Bakos aro chisolkoba tarisojok, an·tangan tariaha, an·tangko iano donchina gita. Indiba gopramkode bia chu·ede tariede donsoja. Indiba bakos aro chisolkode tarie donsoaniko nikna gita man·enga. Ia chisoloba grong ge·gni dake tarie dona. Anga re·gnok inenbana sea. Indakenbana grong ge·sachiara bye bye inenbana seaha. Nimna chu·gimikkode sekuja aro rongrangba nongkuja, iarangko rongrang nonggenna aganenga. Sastroniko poraiode an·ching nikna gita man·gen. Skangni manderangde an·tangtangna gopramrangko ro·ongrango kite tarie donsoanirangko nikna gita man·a. Indiba ua mandede an·tangna gopramkode chu·ede tarie donsoja, indiba chisol aro bakoskode tarie donsojok. Anga na·simangna iako tarigipa mandekoba mesokatgen. Angni gipin jawa ong·ja, angnide awangtang ong·a. Ian Edenbarini ong·a. Na·simang nikatenga ia mandekoba. Uni atchiani bilside 1938-o atchia. Iko hisabetode bilsi 86-rangde ong·engjok. Ian angni awangtang Edenbarioni ong·a. An·tangni ian bakos aro chisolko tarigipa ong·a. Uni bimingde Petonat Momin ong·a. Petonat Momin. Ian Edenbarioni ong·a. Skango gnigipa dal·begipa bangrianiko nuade uiana, antisana bangrianiko uiahana aganenga. Anga na·simangna bini agangiminko anga aganatenga. Gnigipa dal·begipa bangrianikon uia angade nimna bia aganenga. Indiba uno mitingde bia chonkalengkuana.